Pamiarsa, Rahina Kuningan ring Pura Tambang Badung mamargi meriah antuk ngamargiang tradisi siat sampian. Dresta inucap ngawigunayang sarana busung utawi sampian sane ngedautin manah sapisanan utsaha nglestariang tetamian budaya adiluhung Kerajaan Badung. Panglingsir Puri Agung Pemecutan, Anak Agung Ngurah Putra Darma Nuraga, kasarengin Jero Mangku Nyoman Sudarja miwah Anak Agung Ngurah Mangku maosang, semertin ring pamargin siat sampian ring Pura Tambang Badung sujatinnyane pinaka paan sajeroning upacara mapepranian nepet ring Rahina Kuningan. Manut Ngurah Putra, pepranian puniki madue tetuek sosial sajeroning nincapang prakanti pantaraning keluarga kerajaan utawi puri sareng kramane, pendidikan karakter pemuda ring siat sampian sajeroning numbuhang jiwa satria majeng yowanane, mangda sida purun saha satya madue gegiras, ngemit kahormatan tur ngemit alam. Selain saking teologis, dresta sakadi perang inucap cihna pabersihan utawi panyucian alam, pinaka paan sajeroning ngraksa kahanan imbang pantaraning manusa sareng alam. Kalau kita lihat dari makna maprani dulu, nggih, jadi kita rasa syukur pada Ida Sang Hyang Widhi Wasa, kebersatuan trah kerajaan dengan masyarakatnya. Kemudian dalam latihan ini tidak mesti, apa namanya, yang truna dan sebagainya, dari anak-anak sudah kita latih di sini. Wénten yang truna milu, wénten yang anak-anak. Jadi membaur di sini. Jadi betul-betul kita antara masyarakat dengan keluarga kerajaan menyatu di sini. Itulah sebetulnya sifat maprani nika, kita menunjukkan diri kita bersatu sesuai dengan nama Pura Dalem Tambang. Dalem Tambang itu mengikat. Jadi seluruh warga masyarakat Kerajaan Badung itu pasti tangkil mriki. Kemudian dalam latihan, apa namanya, jiwa ksatria ini, siapa pun boleh. Kita tidak merang, harus ini, harus ini, tidak seperti itu. Adalah sukarela di sini. Jadi yang tua-tua pun sangat bangga kalau anak-anaknya bisa mengikuti perang sampian puniki. Jadi itulah kebebasan maprani niki. Panglingsir Puri Agung Pemecutan taler ngaptiang, dresta inucap nénten wantah dados hiburan, nanging taler tuntunan majeng keluarga. Ida ngaptiang, dresta inucap dados jalaran nyikiang tur ngrumaketang keluarga. Ring galah inucap, paiketan semeton warga ageng Kerajaan Badung mangda sida ngemit pasikian, raket, tur sida ngajegang tetamian dresta leluhure. Hendra, Bali TV.